Мӕнг ныхмӕлӕууӕджы аиуварс кӕнын ахӕм нысан лӕууыд Хуссар ӕфсӕддон зылды артиллеристты размӕ. Бон раздӕр сын ацыд егъау ахуыртӕм, бауагътой сӕм ӕрмӕст иттӕг хорз цӕттӕгонд ӕфсӕддонты. Цы зындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райстой, уый радзырдтой ме мкусджытӕн. Сармадзаны ӕваст тыхуад иу ӕхстӕй мил фӕцӕф кӕны. Тыхджын хӕддзӕугӕ гарзӕн йӕ бон у дӕсгай километртӕм аххӕссын. Йе срӕмыгъды фӕзуат та дыууын гектары онг. Ӕхгӕд бынатӕй комкоммӕ хъавгӕйӕ нудӕсӕм дивизийы артиллеристтӕм ӕгас хӕхбӕстӕ зыны. Раст цыма армы тъӕпӕныл ис, афтӕ. Мӕнг знагӕн бамбӕхсын нӕ бантысдзӕн. Уӕвгӕ ацы сармадзанты уынӕрӕй хъустӕ ӕхгӕнынц. Ахуырты фӕлгӕты артиллеристы сӕйраг нысан ӕртӕ хатты мысан акъахын, уӕд уӕлдӕр бӕрӕггӕнӕн райсдзысты. Калибр. Топаз по цели 301 командный пункт стрельбу закончил. Тохы рӕстӕг артиллерийы ахадындзинад стыр у. Уӕдӕ ацы хӕцӕнгарз дӕр арӕх нӕ фендзынӕ. Фӕлӕ йын кӕстӕр сержант Дмитрий Ушиневы ныхӕстӕм гӕсгӕ тохы рӕстӕг ӕмбал нӕй. Лӕппумӕ йӕхимӕ ӕфсӕддон суӕвыны фӕнд хуымӕтӕджы нӕ сӕвзӕрд, бафӕзмыдта йӕ фыды фыды. Уый 1940 фыццӕгӕм азы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыд, фӕлӕ 1942 азы ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Йӕ ӕфсӕддон фӕндӕгтӕ йын Дмитрий ныр дӕр ма йӕ зӕрдыл дары. У меня прадед артиллеристом был, вот, поэтому я всегда мечтал им быть. Мы многому научились, я уже 5 лет по контракту служу. Вот. Недавно у нас соревнования были, мы выиграли первое место в России, наша артиллерийская батарея. Поэтому я горжусь службой в артиллерии. Ахӕм ахуыртӕ зымӕгон арӕзт ӕрцӕуынц Хуссары ӕфсӕддон зылды ӕппӕт ӕфсӕддон хайӕдты дӕр. Хъуамӕ ӕфсӕддонтӕ бамбарой, сӕ куыст куыд рацаразгӕ у, уый. Тарскӕйы полигоны бацархайдтой ӕхсӕз тыхджын хӕддзӕугӕ гарзы. Сармадзанты уӕз у 46 килограммы, уымӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ хъуамӕ физикон ӕгъдауӕй дӕр хорз цӕттӕ уой. Ахуырты мӕнг цаумӕ гӕсгӕ патрулы рӕстӕг ӕнӕпилотон тӕхӕг гарз хӕхбӕсты ӕнӕзакъон змӕлд сбӕлвырд кодта. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ артиллеристтӕм уайтагъд фӕхӕццӕ сты, къамандыгӕнӕг бахӕс кодта уӕззау техникӕ бацӕттӕ кӕнын. На данный момент проводится тренировка по стрельбе и управлению огнем с боевой стрельбой из системы 2С-19М2 в составе 2-го гаубично-самоходно-артиллерийского дивизиона. На командно-наблюдательном пункте происходит разведка целей, после чего передаются координаты обнаруженной цели противника на пункт управления старшего офицера батареи, где производится расчет. После передаются поорудийно установки для каждого орудия. И, соответственно, по команде старшего офицера батареи, по команде батареи выстрел происходит поражение цели. Артиллеристтӕ бакуыстой бӕлвырд ӕмӕ иумӕйагӕй зымӕгон быдырон ахуыртӕн нырма сӕ райдиан у. Ӕртӕ мӕйы фӕстӕ ӕфсӕддонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕндзысты уалдзыгон ахуыртӕм, дарддӕр сӕрдыгон ӕмӕ афтӕ афӕдзы дӕргъы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Дзгойты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.